Гранттар маринда республикадағы культурның тӧрт проекті чиңіс тудып алған. Оларны толдырарға 8 миллион азыра салковай пирілче. Иң кӧп ахча, 5 миллион салковай, кӧклӱ театрларының чоннар аразындағы синніг «Чир-чайаан» фестиваліне пирілер. Ол 2003 чылдаң пеер иртірілче. Пӱӱл от айының 3-чі, 10-чы кӱннерінде Россиядағы ідӧк 40 озариндағы театрлар Хакасияда постың чайаачызын кӧзідерге 10-чы хатап чыылызарлар. Ағбан городта ӱс площадкада, ідӧк республика пулуңнарында 36 спектакль кӧзіділер. Фестивальның программазында мастер-класстар, презентациялар кӧріл парған. Хакасияда хоосчылар чыылиин иртірерге 2 миллион азыра позыдылча. Пӱӱл мында аралазарға Россияның аймах пулуңнарынаң 30 хоосчы килер. Пленэр араласчылары республиканың сіліг пулуңнарын хоостирлар, чайаачы олғаннарны ӱгредерлер, тоғазығлар иртірерлер. Хакасиядағы хоосчы-сомҷылар республикадағы культура туразында Афганистандағы чааны ирткен ооллардаңар кӧзідіг иртіргеннер. Аны кӧзір чӧріп, анда-мында кӧзідерге 330 муң салковай пирілче. Кӧзідіглер тузында сом матырларынаң тоғазығлар иртерлер.